Yes. Hallo, Napaartoq. Ja, hallo. Ajunngilaq. Ja. Tikilluarit. Qujanarlu. Salik Paps Frederiksen, kingullermik issiaqatigigakku. Taava siunnersoramitigut illit tulliani tulliullutit pulaassasutit. Ja. Sassuma Sea Salt. Aap. Nuup Kangerluaninngaanniit taratsunik. Nuup imaaninngaanniit. Kangerluata imaaninngaanniit taratsunik sanasartoq. Ja. Tuniniaasartorlu. Taratsut, ja, assigiinngitsut. Yes. Tikilluarit. Qujanaq. Qanga Sassuma Sea Salt illit aallartippiuk? Piffissami pikkorippallaannginnami kisianni immaqa ukiut pingasut sisamat aallartippara suliffeqarfik. Aap. Taava immaqa piffissaq immaqa ukioq ataaseq immaqa siulleq immaqa eqqarsaatigillugu qanoq iliuuseqassava tassani soorlu sulinimmi nalaani eqqarsaatigisarlugu qanoq iluatsissinnaava ingerlateqqissavara immaqaluunniit allanut ingerlassaqaqqissuunga. Yes. Ja. Ukioq manna tassa uanga siunnersortitut oqariartuutigerusukkakku, aallarnisaasartunut inuussutissarsiorlutit namminersorniartut, imaluunniit projektlederit, imaluunniit organisation arlaannut tarsaaniartut, arlaannik aallarnisaanialeraangamik, ilaa amerlasueqqarsartaramik, tamaat pikkoriffigeqqaartariaqarlugu. Ja. Taava suna tamaat inissereeraangat pikkoriffigilereeraanni aatsaat taassuma kingorna aallartissinnaasarlutik. Ja. Kisianni piviusoq allaanerusarami. Piviusumi ilaa aallartinnissaruni pisariaqartinneqartoq pikkorillinissamut. Ja. Taava ilaa ullormiit ullormut, suna tamaat 100 procentimik inissereerneq ajorpoq. Aallartikkaanni. Arriitsuararsuarmiuna 100 procent tikikkiartuaarneqartartoq. Ja. Sassuma Sea Saltimi aamma taamaappa? Immaqaluunniit ullormiit ullormut tamaat produktion aallarteriasaarnikuua? Naa, taamaannikuunngivippoq. Immaqa amerlanerit aporfiit tikikkaangakkit nalimmassartarpunga, okay, immaqa imatut aaqqitassaavoq. Tamaat ilinniarnikuunngilanga taratsuliortutut. Immaqa iluamik misussorluarnerusinnaagaluarpara. Imaattoq eqqarsarnikuugama tassa aallartissavara taava aporfeqaraangama nalimmassartarlunga sunaana aaqqitassaq. Taava aamma immaqa misilittaanerit ingerlannikuuakka suliffeqarfik suli aallartivitsinnagu immaqa akilersinnaasannik soorlu minimum risikonik imaattorlunga, forsøginik ingerlatsillunga. Aap. Sulinimmi nalaani weekendi atorlugit imanna ingerlaguni qanoq issava. Suliffeqarfik iluamik ingerlalinnginnerani. Aap. Uani marluk eqqaarusuppakka siulleq una aallarnisaasunut uanga siunnersuileraangama aperiuaannarpunga sunaana alloriarujussuarnissamut imaluunniit ineriartornissamut tunuarsimaartitsisoq aningaasaataanngitsut. Ila taanna massakkut tunuarsimaartitsisoq aporfiusoq tassa taannaana aaqqinneqartussaq alloriarujussuarnissamut. Taava una Uberimit pilersitseqataasut ila Travis Kalanick siuttuunikuuvoq aallarnisarneraninngaanniit børsnoterernissaata tungaanut. Taassuma pikkoriffigisassat Uber alliartortinneranut praktiskimik pikkoriffiginikuunngisaannaramigit. Kisianni inulerillaqqittoq. Taava ukioq qaangiummata interviewrtikkami akinikuugami sunaana illit pikkoriffigigit. Taava taanna apeqqut akigamiuk uanga taamaallaat pikkoriffigisatuara jeg løser problemer. Ila. Ja. Ajornartorsiut aporfigaatsit taakkua aaqqittuaannarpakka anigortuaannarpakka. Det er det eneste, jeg kan. Ja. Ajornartorsiutit aaqqillugit. Ja. Taava illit ajornartorsiutit ukua aqqusaartakkatit soorunalimi nungunngisaannartussaapput. Suna aallarnisarnialerninni aporfittut annerpaatut eqqaamaviuk? Immaqa taanna pappiliarsornerit. Ila timiga sulerusukkami, aallartikkusukkami, kisianni taanna akuersissutit peqqaarnissaat, nukituffiginngisakka arlallit ila taakkua ikiortissarsiorneq soorlu Innovation Greenland, Greenland Businessiinikoq tassani ikiortillunga, aporfiit, immaqa tassa taakku artornarnerpaanikuupput. Aap. Taava qaqugukkut misigisimavit ikiortilluarneqarlutit? Immaqa tassa taakku soorlu allattornikuusakka uku angussavakka aatsaat iluamik ingerlasinnaanngorama. Taakku aporfiit stregersinnaanngoraanni. Aap. Okay, taava tulliani ingerlasinnaanngorpunga ingerlalerninni taava immaqa aamma aporfineq takkuttoqassooq taamaattuaannarami. Aap. Taava tassa immaqa taakkuunerupput angusaqaraanni ilaa. Aap. Aap. Aamma eqqaamanartaqaaq aamma ungasinngitsumik misigeqqippara aallarnisaasut aporfeqartut. Taava attaveqartut taanna aporfitsik aaqqitsinniarlugu. Ja. Soorlu uanga taanna aporfiat aaqqissagiga. Taamaattumik una attaveqarfigigaanga. Ja. Kisianni piviusoq taamaannginnami. Soorunalimi uanga aaqqikkukku kisianni taakkua ilaa alloriarnertigut navianngilaq ilaa. Imaassinnaagami aporfeeqqikkumaaraat. Ja. Taamaattumik pingaartorujuuvoq nammineq aporfiit aqqusaartarnissaat qaangerlugillu. Ja. Tassa taanna ilisarnarpoq tassami. Utaqqiineruit imaat susoqarnavianngilaq. Illit tassani ingerlattussaagit taanna aporfitit ikiorteqarlutit ingerlariaqqinnissamut, tassami sakkussanik ilaa imaattorlutit. Immaqa ugguuna ikiorsinnaavatit kisianni naammassinavianngilaq immaqa ilumut tamaat pappiliarsornerit. Immaqa tassuunaatigut paasisassaavoq illit ingerlateqqinngikkukku iluatsinnavianngilaq. Tassami. Ila utaqqiinnarsinnaannginnatta una aqqutigerusutarput. Ja. Inuit, qanoq, aputaajaanissaat. Ja. Taava uagut utaqqilluta. Nammineq una uagut aputaajaasariaqartugut ila siulliuniarutta. Ja. Taava ukua ajornartorsiummik aaqqiisartut. Tassa taakku ukua alloriartut. Ja. Kisianni uanga suli utaqqivunga, suli tassaniippunga. Men ja, taava, nalunanaarnartorujuuvoq makkua, Veterinær- og Fødevaremyndigheden. Soorlu ila oqartariaavugut ajornanngitsuararsuarmik. Inerteqqutaannginnami. Immaqa er du godkendt? Taava ila oqartariaaginnaalluni, er du fødevaregodkendt? Kisianni tassani ikiortissamik ujaarlernialeraanni. Misiginartartorujuuvoq ilaannikkut paasissutissat tunniunneqartut. Imaluunniit det rammer der er. Assut ersarinnginnamik. Ja. Illit taakkua qanoq ersarissarnikuuigit ilinnut? Tassa suleriaaseqarnikuuvunga imatut internetsimi ujarlugu arlaat suliffeqarfik uannut assingusoq akuersissummik pinikuusoq pappiliaat taakkua immaqa assingusumik pioreersumik ujaarlerneq. Taava taanna nassiullugu fødevaremyndighedinut imaappoq imaassuunga suleriaaseqarsuunga imatut. Taava tassani taava fødevaremyndighed aamma suliaq taanna suliarinikuunngilaa nunatsinni. Taava aamma aporfiit aamma taakku ujassavaat Danmarkimut aamma korrespondancerlutik imaassava, imaassava. Tassa taanna uteqattaarneq ilaa soorlu pulanissaanut nøglehullimut tungaanut imaassooq, imaassooq, tamaat beskriverlugu, imatut suleriaaseqassuunga, nerisassat tunngatillugit, imaal-, ja. Ja. Tanngarujussuaq tungaanut, utertuutallaarama sapaatip akunneri marluk qaangiummata, ja, aallarnisaasa ikiugaara. Sisimiuninngaanneersoq taavalu Narsami. Ja. Qimmit nerisassaanik. Aap. Tunisisalerniartoq. Ja. Piarinngujuuleraluarpoq kisianni, Fødevarestyrelsen Danmarkiminngaanneertut aamma taakkua allaffigisussaagamikkit qulakkeertilaarlugu. Ja. Taava, piareersarluarpoq advokat peqatigalugu, allagaqaateqarpugut Fødevarestyrelsenimut, suna tamaat nalunanngillisarlugu. Taava qaammatit marluk utaqqivugut. Taava qaammatit marluk utaqqereerluta kiisami qisuariarput. Ja. Allatorujussuaq kukkusumik akorlugu. Ja. Isumaqarlutik Europamut tuniniaanialertugut. Taava oqartarlutik ukua puisi, aamma atortartussaagami. Oqarlutik puisi Europami tuniniarneqaqqusaanngilaq. Aaliuna, piumasaqanngikkaluarluta, Europami tuniniarneqartassasimagun eksporterneqartut. Ja. Taamaallaat maani producerertarnissaa qimminulluunnisarnissaa ajunngilaq. Ja. Maani suut eqqumaffigissavat. Aap. Taava massakkut allatorujussuaq kukkusamik akoriaramikku, misigisimanarluni kaa. Qaammatit marluk utaqqeqqinnialerpugut. Ja, tassa uanga taamatut misiginikuuvunga ila. Tamatigut maili nassikkaangakku, taava akinissaa utaqqisarpara taava ilaanni akisarput allarujussuarmik eqqarsaateqarlutik. Tassa taanna mailekorrespondance nunatsinni fødevaremyndighedimut nassikkutsigu, taava taakku nassissavaat immaqa Danmarkimut. Er den, som den skal være, ila taamatut. Aap. Taama utertooruni, taama uunga uteqqilluni. Piffissarujussuaq taanna atortarpaa korrespondancernerit mailikkut. Immaqa soorlu sianiinnarsimasuugunik imannak sukkanerujussuarmik ingerlasinnaagaluarlutik. Ja, taannaluunniit ila amerlasuut ukua kultureerisaramikku ataatsimiissagunik soorlu en timekkaarluni. Kisianni ataatsimiinnerit annertoortaat immaqa 5 minutsit iluanni naammassineqarsinnaapput. Piareersarluarsimagaanni. Ja. Aamma telefonikkut sianertarneq. Taakkua ila sivisusariaqanngillat. Nalunngilara aamma illit sianillattaartartutit. Ingammik ukiut kingulliit gunarpoq. Taakkua ila amerlanerit 2 minutsiunngillalluunniit. Ja. E-maililuunniit ammartariaqanngilaq, allattariaqanngilagut, kisianni annertoortaat ila, telefonikkut inissinneqapallassinnaasarput. Ja. Taava soorunalimi formalitiussaguni, dokumentit pingaartut taakkua e-mailikkut tulluartarput. Ja, tassa pingaarnerpaaq immaqa taanna pappilia annertaaq suliareriarlugu, taava suliaq aallartippoq, taava officialimik suleqatigiilerpusi. Taava makkua aporfiit mikinerit immaqa sianernikkut aaqqissinnaammat ila, okay, una ilanngutilaartussaassavara immaqa aporfiit pingasulluunniit apeqqutigipallallugit taava suleriaaseq taanna immaqa ingerlanneqartuuneq sukkanerusinnaagaluarpoq. Processi. Naluara una kukkusumik isiginerlugu kisianni, Wild Foodimi aamma aallarnisaaqataanikuugama. Taava tassani paasisatta ilarigamikku, qanga qanga, ima qanga qanga. Ukiui amerlavallaanngillat. Kingullermi, inatsisinik ilusilersuinermut tunniussisartoq. Fødevare iluani. Ataaseq ulapittorujuunikuugama inatsiserpassuarnik ilioraalluni. Taava aallarnisarnissaq nalunarlilluni. Ja. Immaqa ukua Europami inatsit atugaasut nalinginnaalereertut nunatsinni aamma eqqukkusullugit. Kisianni maani inuussutissarsioriaatsit, aallarnisaariaatsit, avatangiisigut periarfissai immikkuullarikkamik. Immaqa taakkua inatsisit, asami, taakkununnga tulluanngitsut. Ja. Taava massakkut eqqumaffigineqartorujuuvoq Namminersornerullutik aamma Oqartussaqarfimmi. Ukua inatsisit amerlasoorujuit amerlatseriasaapallannikkut ikilisarnissaat. Ila inatsisimik immaqa ikkussissalluni nalunanngilaq. Ja. Kisianni inatsimik peersissalluni taanna nalunartorujuuvoq. Kisianni taanna sulissutigineqarniarsarivoq. Paluppoq taamatut paasinikuuara ukioq kingulleq. Ilinnut suna inatseq ataaseq misigisimasarpit, artornartitsisartoq? Assut immaqa taanna akiuminaappoq inatsisilernermut sulinikuunnginnama. Nå ja, kisianni, taratsunik soorlu tunisassiorniaraangat qaamavara aamma soorlu, avataanut tunisisalerusuttutit aamma. Ja. Kisianni imaaliallaannaq nassissisoqarsinnaanngilaq. Ja. Assut immaqa taanna naluara inatsisiissanersoq, immaqa taanna suleriaasiinerusoq soorlu Inatsisartut aallarnisaasut imaluunniit foreningit taakku attaveqatigalugit inatsisit ilusilersorneranni ilaatillugit. Ila taakkuunerusarami imaat, sulisut imaat inatsisit saavani aporfigisarlugit. Taava Inatsisartut immaqa ilai nalusarlugit sunaak aporfigisut. Taava tassani immaqa taanna suleriaaseq allaanerusuuvoq immaqa. Aap. Aamma maluginiartarpara soorlu, Inatsisartut, politikerillu assigiinngitsut, aamma Naalakkersuisut. Ukua aporfigineqartartut, tamangajammik nalunngereerpaat suut aporfigineqartarnersut. Kisianni una naloqqakkunaripput aamma soorlu uanga. Qanorpiaq taanna aporfik, aporfiujunnaartissanerlugu uteqattaartumik tamanut tulluarsinnaasoq. Ja. Pissutigalugu una aporfik uannut tulluartillugu, ja, peertariaavoq, kisianni tamanut allanut aamma tulluarpaa. Imaluunniit uteqattaartariaava. Ja. Taannaana nalunartortaa. Taamaattumik kaammattuerusunnartarpoq aporfeqaraanni. Aporfittaa taanna eqqartuinnarnagu soorlu kamassaannarnani kisianni aamma, imaattoq, torittumik siunnersuilluni qanoq tulluarsarneqarsinnaanersoq. Ja. Ila immaqa inatsisit makkua, 80-ikkunni tulluarnikut immaqa ullutsinni tulluarunnaarnikuugamik. Taava inatsit immaqa tulluarsarnissaanut siunnersuisoqarsinnaavoq. Ja. Eqqaamavara, februarimi 2020 ukua Danmarkiminngaanniit eller Eksportrådet, ima. Qanormaa taakkua? Ja, taakku ilumut paaserpianngilara suunersut kisianni taakku eksportimik nunatsinniit Europamuunarpoq eksportimik pitsanngorsaaniartut. Kisianni, ja. Ukua, de er jo fra den danske regering. Ja. Der officielt soorunalimi atorfissaqartitatit tamaasa. Altså, med ikiorsinnaavaat. Taamaappa? Asukiaq immaqa, naa. Naamik. Aamma uanga taakaniikkama paatsiveerussuarlunga. Ja. Inuit qulingiluat. Ja. Qulingiluat T11. Suliffeqarfiit ilaa. Nå, saqqummiiartortut. Nå, ja. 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 Amerlarsuarlutik kisianni, ja, eksport, eqqaamanngilara sunaanersoq taanna afdeling. Kisianni tiimimut 960 kroneqaramik, selvom det er det offentlige. Ja, ja. Taava Alternativ Selvstyreminngaanniit aamma peqataasoqarluni. Ja. Der er sådan kæmpe hold, eller, ja, ressourcestærke. Ja. Kisianni tassani ila aperaagut assersuutigalugu una. Nuuk Kangerluaninngaanniit taratsoq. Avataanut tunissagaanni soorlu Danmarkimut. Ja. Hvad skal der til? Ja. Taava tassani ila qisuariaramik, det er et for specifikt og avanceret spørgsmål. Det kan vi desværre ikke svare på. Ja. Der er meget sådan, what? Salg er jo noget af det mest basale, eller? Og det er ikke specifikt, det er helt basalt. Ja. Soorlu maanngaanniit ikunga tunissaguni taratsoq. Ja. Hvad skal det til? Ja. Soorlu taanna akineqanngilaq aamma akerusunngilaat specifikkiuallaamik. Taamaannarluni, what? Ja. Malunnartorujussuuvoq tassani takkummata paasinngisagut annertoorujussuusut, inissisimaffiit assigiinngitsorujussuusut. Aamma suliffeqarfiit tassani eqqaamavara tusaaniagaakka. Aamma aporfiit uaniipput kisianni uku suleriaaseq allamiilluni. Aamma tassani qulakkiiginnarpoq ilaa nunarsuit marluk assigiinngissuartut. Ja, tassani malunnartorujussuuvoq. Aamma 3 måneder før, under Science Week, taamatuugunarpoq taavaat. Ja. Taratsulerisoq Danmarkiminngaanneersoq Europami tunisersuartartoq. Taanna tikisillugu saqqummiutikkiartorpaat. Ja. Taratsut ilaa atorlugit aallarnisaasunut oqaluttuariartorluni. Aakkua ima pa, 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 pa. Ja. Ja, taannartaa eqqumaffigereerparput. Aamma uagut taamaaliorusukkaluarpugut. Kisianni soorlu suli maaniippugut. Ja. Suluunniit ikiorneqarsinnaanngilagut maanngaaq ikunga hvad skal der til? Ja. Ilaa. Soorlu taanna qaangerneqarsinnaaguni taakkua periarfissat aamma ammarumaarput. Ja. Kisianni suli aallartiffianiippugut hvad skal der til? Ja, tassa taanna malunnartarpoq amerlasuutigut. Uagut aallaqqaataaniippugut, taava uku piareersimapput, masseproduktit, soorlu eqqaamavara aamma Canadami ilaa nassippaat suliffeqarfippassuit tuniniaajartussallutik. Kisiannili leveranciat aajunarakasik ilaa, de kan kun levere til sådan antal. Aap. Tassani suli tassaniinngitsugut tuninialereerlugu immaqa Kinami produkti suliluunniit leverersinnaanagu Kalaallit Nunaat tamaat. Oj. Ja, taavalu una, eksporttilladelsemik soorlu pigaanni. Taanna aamma naammaneq ajorami aamma, nunat assigiinngitsut importtilladelsemik, pisariaqartitsisarami. Ja. Aamma taanna suli annertunaarnarpaluppoq. Ja. Suli uanga iluamik imaattoq suliarinngilakka taakku eksporttilladelse imaattoq produktioniga maannakkut soorlu, pitsanngorsarpara annertunerusumik levererisinnaanissaq. Aap. Taava nukiit pappiliarsornerni taakku atussavakkit aamma taava suli ila aamma produkti annertunerusumik ila producerersinnaanngikkukku, så det er lidt meningsløst. Sassumasiit soorlu timi kisimiippit? Pingasuuvugut. Nå, pingasuuvusi? All right. Ja, tassami. Uanga produktion ingerlappara. Taava Malene Mathis imaattoq, uatsinni katersisarpoq. Aasaanerani taavalu taakku uatsit, akullugit taratsunut. Taava tassuunaatigut taava nunatsinneersuni, pioreersuni atuineq atorluarlugu. Aa, yes. Taava nukappiaqqamik suliartortoqartarpoq ortuisartumik taratsunik, arfininngornikkut. Aa, okay, yes, yes. Processi taava ila, Nuup Kangerluata imaaniit imarmik aallersinnarluni. Ja, ja. Taava taanna imaq, ja, panersarlugu. Ja, tassami ima aasarparput palletankinik, taakku 1000 literinik. Nammineq aallertarpit? Ja. Okay, yes. Nammineq aallertarpugut, taava angallamik attartorluta. Taava Nuuk kloakkeqarami, taava Nuuk qimattariaqaratsigu taanna, kloakudning peqqutaalluni. Taava Nuuk qimariarlugu tankinut immeeriarluta, taava assartortarparput produktionslokalimut. Taava produktionslokalimi tikikkaangama taava processi aallartittarpoq imeq qalaartillugu. Taava qalaarnerani taava fordampernerani tassuunaatigut taava krystalinngortarput taratsut. Nå, okay. Taava krystalli sequtserlugit? Ja, ja, sequtsertarpagut imaat. Nå, taava blender. Ja, blenderinngit, OBH blender. Siinu imaattorlugit, angissusaa immikkoortillugit, taava mikinerit taakkua, tunisassiatut, taavalu anginerit. Nå, bakkeqarputit immaqa, ja, qulaani ammuusassuaq. Ja, aap. Taava nakkaatillugit, taava nakkaasut taakku tassa tunisassiatut, taava anginerit taakkua immaqa soorlu fodbadinut. Soorlu ukua? Ja. Ja, ukua angerpasingaatsiarpugut ilaa, soorunami mikisortaqalaarpoq. Ja. Taakku taava biproduktinut aamma atortarpagut assigiinngitsunik. Aap. Taava una, imaani aalleraangassi, itisussuseq aalajangersimasoq atortarpiuk? Ja, tassa, mikroplastikkeqarami imarmi. Taava overflademiinnerusarami taakku mikroplastik. Taava taakku pisariniarnagit slangelik immaqa ataanut 1 meter missaani, minnerpaamik. Taava overflademinngaanniit ammoorteriarlugu tassunngaanniit taava pumpertarparput. Taava filtereqartarpugut taakku mikroplastik ersinneq ajoramik. Taava taakku filterimut pisarisarpaat ersinngitsut. Taava tanki ataaseq 1000 literi. Ja. Tanki qassit immertarpigit? Pingasut maannakkut. Kakkaak. Ja. Taava 3 tons qanoq taanna assartortarpiuk? Umiatsiaminngaanniit qanoq niusarpa? Umiatsiaminngaanniit, kranimut attartortarpunga aamma. Nå, okay, yes. Taava krani taakku kivittarpaat, taava produktionslokalimi. Okay. Taava nammineq biilerlutit ingerlattarpit? Naa, aamma tassa attartortarpunga. Okay, yes. Ja. Ja, aamma uani, ila, silattuaqinarami soorlu taratsumik aallissagutta umiatsiarsisariaqanngilagut. Ja. Kranimik pisisariaqanngilagut. Lastbiilinik pisisariaqanngilagut. Annertoortaa ila atugaareerput. Ja. Taakku ukua, atorfissaqarneranut attartorneqarsinnaasut taava, forretningsprocessimut ilaatiinnarlugit. Ja. Trailereqarpunga. Taava trailerimi ikisarpakka taakku palletanki imaqanngitsut taava assartorlugit. Yes. Umiatsiamut. Taava, lastbiilininngaanniit fabrik containeriuvoq ilaa, container ja. Taakku tulluarsakkat. Ja, tassa taakku frysecontaineri 40-fosit. Aa. Produktionslokalitut sananikuuakka. Taava lastbiiliminngaanniit, containeri silataanut immaqa eqquttarpisigit? Silataanut. Silataanut, okay, yes. Taava tassanngaanniit immaqa truckiisani eqqullugit. Nå, okay. Lastbiiliminngaanniit niusinnarlugit taava truckimik kivissinnarlugit eqqullugit. Eqqullugit, ja. Okay. Ja. Taava, forbrændingsanlæggi nalaaniipputit. Taakani ila, sarfaq annertooq imaluunniit kiassaat annertooq. At, qanormaanna? Ja, tassani kissartoq sanasaramikku, taava tassuunaatigut, overskudsvarme sanasaramik. Aap. Taava taanna overskudsvarme atorparput, imaq, kissanniarnerani. Yes. Taava tassuunaatigut kissartoq akikitsoq. Yes. Atorparput taamaalilluta. Taava periarfissaq taamaattoq qanoq eqqumaffigilernikuuiuk? Tassa taakku salaatiliortut tikeqqammerlunga maanga Nuummi ilinniarnikuullunga Danmarkimi, taava maanga uterninni soqutigisariakku suliffeqarfiit aallartinnikuut. Taava pulaarakkit tassuunaatigut paasivara periarfissaasoq overskudsvarme atorsinnaasoq. Salaatiliortut atortarnikuugamik kissartutaa atorlugu. Aha, yes. Salaatiliorlutik aamma containerini. Aha. Kommuneqarfik Sermersuumut taanna periarfissaq tunniussaa? Ja, taama oqarsinnaagunarpugut. Tassuunaatigut taamaallaat specifikkimik oqarnikuupput overskudsvarme atortussaavat. Yes. Tassaniissaguit. Aap. Nå, torragersuariaanni taama aamma iliuuseqartoqartartoq. Ja, tassa. Ja, tassani atorluagassat assut amerlagamik. Ja, tassani energipioreersoq atorneqanngitsoq, atorneqanngikkuni taava nillerteqqiinnartussaasoq. Aap. Kapaciteti taanna atorluarlugu. Taava nalunngilara Nuussuarmi ingerlasoq taavalu aamma naluttarfimmut. Nå, yes, naluttarfimmut, yes. Soorunami. Kisianni tassuuna killikkoq taanna overskudsvarme iluamik ingerlaqqinnikuunngilaq kisianni suli aamma kissartumik peqarluaraluarlutik. Taava una, taratsoq panerserlugu aallartikkaangakku. Ja. Ullummaa 14-it. Maa qanormaa sivisutigisarpa cirka? Ja, ullut 14-it pajaasinnaavoq. Aap. Maa ullut 12-ugunarput. Aap. Ullut sisamat uninngateriarlugu, taava aalateriarlugu, taava immaqa ullut sisamat. Cirka, ja. Massakkut makseqqaviuk? Produktioni. Facilitet taanna containerimi sananeqarsinnaasartoq. Imaluunniit suli ilaqqissinnaaviuk? Suli ilaqqissinnaavara. Okay, yes. Qanoq taanna ilaqqissinnaaviuk suli? Kaarini ilaqqissinnaagaluarpara immaqa aamma containerimi ataatsimilluunniit. Kaarimmaa taakkua, puugutaasarujussuit, immaqa qanoq taasarpaat? Ja, uffarfigisarsuasi. Uffarfigisarsuit, ja. Saviminermut. Ja. Ja. Karsipukkittoq kisianni angisooq. Ja, tassani taava svejsernikoq, taava, ja, rustfrit. Aap. Taava tassani kaarimi ila, sprede dem ud. Taamatut panersertarput. Ja, tassa kissartup ataaniippoq, taava, okay, tassuunaatigut, fordampernerani taava, yes, kissarnerani. Teqeqquanimaa kuuffeqarpa, imeq kuuffissaa? Ja, tassuuna taratsunngoreeraangata taava aamma, biprodukteqartarpugut imeq, tarajulik, kimitooq. Nå, yes. Taava taanna aamma atorsinnaagaluarpoq immaqa. Maannakkut amigissaatimik sananikuuvugut, taanna atorlugu. Aamma immaqa neqinut aamma tarajorterinermut. Aa, yes. Atorsinnaasoq. Tarajoq væskesalt. Imerpalasoq. Imerpalasoq, tarajoq. Yes. Kimitooq. Aap. Taama oqaannaraanni. Taava aamma taratsukkaajugaangami puttaffigiuminartoq asut. Ja, soorlu taakku Døde Hav. Døde Hav, ja. Ja, taakku aamma taamaattuupput. Inuppassuit takanungartarput amerluttut immaqa arlaannik, ja, immaqaluunniit puttaniaannarlutik. Ja, ja, puttarujoor, yes. Ja. Aap. Taava, una ullut 12-uusarneri. Qanoq sivikillisarsinnaaviuk? Allat tarajuliorfiit soorlu imaattoqartarpoq dry blower. Dry blower, okay, ja. Yes. Tassani tarajup piareeranga ingerlaannaq maskiinamik ikillugu, taava kissartumut supportillugit. Taava tassani kissartup suppornerani ingerlatigisaanangaja panertarlutik. Ovnisassuit? Ja, ovni kissartumut supportuli qummut. Taava tassuunaatigut taratsup aamma ilusii aamma allaanerusarput. Aap. Maani silaannaap dehydreriisartoq immaqaluunniit. Ja, naluara, iluamik Misissorluarneqannginnakku taavalu takunikuunnginnakku taamaattoq maskiineq. Aap. Alakkarusuppamma ilaa ima alakkarusupputit qanoq suleriaaseqartoqartarnersoq nunani allani? Ja, tassa corona takkutsinnagu qinnuteqarnikuugaluarpunga Islandimi tarajulliorfiit marluk. Yes. Pulaarnissaanut. Aamma akueritikkaluarpoq kisianni taava tassuunaatigut. Corona. Takkummat taava Islandi matuvoq. Taava aamma nunarput aamma matuvoq. Taava tassuunaatigut ineriartorneq aamma uneriasaarpoq. Tassuuna malunnartorujussuuvoq suut tamarmik nalunarseriasaartut, pisisartut soorlu souvenirshopitigut pisisarnikuupput aamma uneriasaarput tamarmik. Ukua dry bloweri assersuutigalugu Kaare ataaseq taama oqartarpit? Immaqaluunniit tonsi ataaseq, immaqa qanoq agguakataartarpigit? Qanoq soorlu? Imaluunniit soorlu, tanki ataaseq 1 tonseq. Ja. Qanoq sukkanerutigisumik, processia qanoq annikillisangaatsiarsinnaagaluarpiuk processia sukkassusaa ullut 12-ujunnaaruni, ullut 12-iminngaanniit qanoq sukkanerutigisinnaava dry blowereqarluarlutit ingerlasinnaaguit? Tassa dry blower taanna taratsup pinngoreeraangat aatsaat panersernera immaqa taanna sukkalisarsinnaagaluarpaa produktioni. Taava kisianni kaari arlaliusuugunik taava, immaqa sukkanerusumik immaqa produktioni ingerlasinnaagaluarpoq. Ullut kaari, ullut 12-iminngaanniit panersarneraninngaanniit immaqa ullut sisamaasassavit? Maani ullut arfinillit. Tassa kaarimiittarpugut maannakkut, ullut pingasut. Taava tassanngaanniit taratsunngortarput. Yes. Taava ullut pingasut atortarpara tarajulliornermut imerpalasuminngaanniit cirka. Kisianni aamma tassani, tassunga ikitinnagit aamma fordampertarami. Aap. Immaqa produktion ataaseq qaammatiisarpoq. Aap. Taama oqaannaraanni. Taava dry blowerinikkaanni marloriarmi immaqa pingasoriarmilluunniit sukkatsilluni. Tassa processi amerlasuut. Aap. Sukkalisarsinnaagaluarpaa maannakkut aamma soorlu imerpalasoq nappartanik ikeriarlugu kaarimik kuisarpakka. Assigiinngitsorpassuit sukkalisarsinnaasuugunik taava immaqa fabrikkivittup immaqa ingerlanerusinnaassagami. Ja, ila effektivisererlugu. Taavalu mængde angineruleruni taava immaqa aamma sulisoqarsinnaaneq aamma taanna. Aap. Ingerlalersinnaassagaluarpoq. Yes. Tassa amerlasuut paasisarpakka suliffeqarfiit produktioniat skala mikivallaartoq, afkastian aamma sulisoqarnissamut aamma ingerlanissaanut. Ja, aamma taanna ila aallarnisaasuulluni amerlasuut. Aningaasaliisartut. Suli kulturerisaramikku piumasaqaatigalugu immaqaluunniit Ja, piumasaqaatigalugu soorlu aningaasanik atussaguit fuldtidsimik una suliffigisariaqarpat. Ja. Det skal være din hovedbeskæftigelse. Ja. Kisianni taamaassasugut ilaa nunatsinni inuuneq akikinnginnami. Ja. Nunarsuarmi akisunerpaasa ilarigunarpaat. Ja. Taavalu, inuuniarfigalugu akisuunnarnani kisianni aamma aallarnisaaffigisallugu akisusoq. Ja. Aallarnisarniarneq assut sivisusarami. Ja. Taava Ja, millionærioqqaartariaqartugut una aallarnisaasuussasuugutta allanut tunngaveqanngitsumik. Kisianni una eqqumaffigitikkusunnaarami assut. Aallarnisartut ikiorneqartartussaapput inuussutiginngikkaluarunikku suli. Som sideprojekteeqqatut. Ja. Hybrid iværksætteritut taarusunnartarput. Soorlu aajuna atorfiat, taava aajuna saniatigut aallarnisagaat. Ja. Inuttut ineriartorfiat, ilikkagaqarfiat taavalu inuiaqatigiittut alloriarniarnitsinnut ikiuisut. Ja. Taava taanna ilaa peerusunnarami ilimaginnittarnerat aamma piumasaqartarnerat, una hovedbeskæftigelseeqqaassavat uagut aatsaat aningaasanik tapiffigissagutsigu. Ja. Kisianni taanna killormoorami, taamatut uanga piumasaqarlunga aningaasaliissasuuguma. Taava ukua aningaasat risikui tammarnissaannut annertusangaatsiassapput. Kisianni sideprojektitut ingerlattuugukku, taava ukua aningaasat inuunerit ilaat sivisunerujussuusinnaasaramik. Projekti inuuniarnera, sivitsungaatsiassagami. Taanna neriunnartarpoq hybrid iværksætteri taanna, anerkenderneqarluarnerulerumaartoq nunatsinni assut tulluarami. Ja, naluara sooq tassunga saateriasaarnerlunga. Ja, taava aallartiffitta nalaanut uteriarutta, oqarputit taratsuliortutut ilinniagaqarnit. Ja. Kisianni aallartiinnarnikuullutit. Taava ukiut pingasupajaat massakkut ingerlarsoreerputit. Ilikkakkanik ulikkaarpit? Ja, taama oqarsinnaavunga, ja. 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 Taratsunik ilisimasaqanngivittut, silataaninngaanniit, ilikkagassarpassuarnik ila eqqarsarnartarpoq. Aamma ilisimasagut ikikkamik. Ja. Kisianni, naqqaninngaanniit qummut ineriartortitsisutut, aqqusaagaqartareeravit. Ja. Taavalu assigiinngitsunik aamma aajuku qajaasanik akoorlugit. Tulluarsakkanik produktinik assigiinngitsunik misilittaavutit ineriartortitseqattaarlutillu. Uanga isinninngaanniit ilikkakkanik ulikkaarputit. Ja. Ilikkagaannanngitsut kisianni aamma, ilisimasat, nukissallu taavalu avatangiisit. Ja. Assut nukittuffiusut. Assut torrappoq. Piffissap soorunami ukiut pingasut sivisusisinnaapput, kisianni aamma sukkasarput. Ja. Piffissaq taama sivikitsigisumi, taama nukittutigisumi aamma ineriartortoqapallassinnaasoq. Ja. Imminut aallaavigigaanni. Ja. Yes. Tassa kasketsit arlallit piginikuuakka suliffeqarfiup aallartinnerani. Ingeniøriunikuuvunga immaqa taama oqaannarani. Ila amerlasuut maskiinat piorinnginnami. Taava qarasanni misissornikuuara qanoq kaari ingerlassappat, qanoq taava kissartut imaattussavaa. Naqqaniit tamarmik misissornikuuakka. Taavalu saniatigut aamma produkti emballagiassaa sumiissava, taavalu suna tuniniarnissaa, isikkussaa, taavalu saniatigut aamma poortuilluni nati asallugu, rengøring. Produktionslokale aamma nammineq suliaralugu weekenderpassuit atornikuuakka. Ja. Ja. Taava, ja. Ja, aporfiit amerlanikuunermi immaqa tassuunaatigut ilikkakka aamma amerlanikuupput. Aap. Maani aporfiit nungunngisaannartussaapput. Ingammik aamma alliartornialernermi immaqa aamma aporfiit amerlanerulissapput. Ja. Immaqa amerlanermik kisianni aamma anginerulerlutik. Ja. Immaqa taanna akuerisassatta ilarisarpaat. Ja, inuussutissarsiortutut namminersortutut. Ja. Kisianni aamma aporfippassuaqartarpoq ilaannikkut ila, tamaaniittariaqanngikkaluartut. Ja. Taava rollit kasketsit ila amerlasuut atorlugit. Aallarnisaasutut kasketseqarluni. Kisianni immaqa aamma embedsmandinut siunnersortitut aamma kasketsinilluni. Ja. Imaluunniit politikerinut aamma ukununga kasketsinilluni. Imaluunniit rollerpassuit, akisussaaffeerarparparparpassuit assut amerlasuut. Ja, det. Malunnartarpoq piunngitsut amerlasuujusut soorlu nunarput inuusuttuusoq immaqa taama taagaanni ila. Ja. Soorlu Danmarkimi immaqa alla foreningerpassuit pioreerput ikiuussinnaasut aallarnisaasut imaat aporfiit ingerlannissaanut. Ja. Taava tassani aamma aallarnisaasunut sakkut. Ja. Iværksætterforening. Ja. Formandinngoqqammerputit. Ja. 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 Pilluarit. Qujanaq. Suna tassani angorusuppiuk? Tassani immaqa angorusutat immaqa anginerpaat tassa taanna aalajangiisartut imaat oqaloqatiginissaat sunaakku pisariaqartikka aallarnisaasut. Ja. Tassuunaat. Uani, erhvervsminister. Aallarnisaasut, avatangiisiani, pissaaneqarnerpaajuvoq. Ja. Sumi. Inatsisit tungaatiguunnaanngitsoq, ilusilersuinissamut, kisianni aningaasaliisarnermut, taakkualu qanoq agguarneqassanersut sorneqassanersullu, assigiinngitsorpassuit. Ja. Tassani qaffasinnerpaajuvoq, erhvervsministeri. Nutaamik erhvervsministeritaarnialerpugut, ma allanngoraannaavittarput, kisianni tullinnguuttoq. Qanoq siunnersorusussaviuk? Tassani immaqa pingaarnerpaaq immaqa tusarniaaneq ila imaat aallarnisaasut sunaakku aporfigigaat, amerlasuut aallarnisaasut aamma nammineq saaffiginnittuaannarami soorlu uku aaqqissinnaavisigut taavalu ilaanni immaqa løsningi nalullugit sunaana qanoq aaqqissavara. Ja. Aamma ila ukua aallarnisaasartut, naalakkersuisumut toqqaannartumik attaveqartartut, kamattuukulanerusarput. Ja. Aallarnisaasoq nuannaartoq. Naalakkersuisumut attaveqarniarsarineq ajorpoq naapinniarsaralugu. Ja. Aatsaannguaq, kamangaatsiartoq. Taamaattut ila amerlasinnaasarput, ataatsikkoornatik, imaluunniit tunngaveqaratik ataatsimut. Attaveqartartut. Taava uani, massakkut siuttutut siunertarivat. Ja. Aallarnisaasartut, inuussutissarsiorlutik namminersortut, tassunga kattussinnarlutik. Ataatsimoorlutik, attaveqalersinnaaneq, imaluunniit oqariartuuteqalersinnaaneq. Ja, taanna aamma ataavartumik ila ingerlaneq, oqaluunneq. Aallarnisaasutut nammineq saaffiginnissaguit taava aamma relationi aamma aallaqqaataani. Aap. Yes. Immaqa aamma aporfiit aamma, allat aamma aporfigisaat. Aap. Ataatsimoorunik taava immaqa tassuunaatigut aaqqitassat ataatsikkut, aaqqinneqarsinnaagaluartut. Aap. Aamma uani malunnartarami, uani departementet for erhvervimi aallarnisaasartunut nutaanik suliniuteqarnialeraangamik, aallarnisaasunut imaluunniit namminersortartunut attaveqarneq ajorput. Ja. Nammineq ukua sagsbehandleritik ila atorlugit isumasiortarput. Ja, taakkua ja. Sagsbehandlerit isumasiortillugit. Ja. Taava piviusoraasiit allarujuk. Ja. Taava aamma qulakkeerneqartartoq nunarsuit marluk assigiinngitsuarartut. Ja. Una setup taakkununnga tulluarsuarpoq. Kisianni uagutsinnut tulluanngitsuararpoq. Ja. Assigiinnarpaa immaqa taava sulisutip aperillugu. Ja. Sunaana ajoriviuk ilaa. Kisianni naa, ilumoorpoq. Ja. Aap, aap, taava illartunga. Sulissooruna oqassaaq ajornaqanngilaq ilaa. Ja. Sulilluartorujuuvugut. Ja. E-mailit tamaasa pisartakkagut, tamaasa ajornaqanngilaq. Akisarpagut. Ja. Ja. Taanna interessekonflikteqarami ilaa imaattoq aperinissaanut. Ja. Uagulli kisianni aperisuuniti immaqa akissut allaassooq ilumoortoq. Ja. Ilaa. Soorlu uani assersuutigalugu, corona aallartakkuteriasaarmat, inuussutissarsiortunut tapiissut imaluunniit, erhvervshjælpepakke. Ja, ja. Tassani eqqaamavara, akiani issiallunga. Eqqartorneqaqattaartoq soorlu qinnuteqartut taama amerlatigisut kukkoqattaartigisut ilaa. Ja. Sianeeqatingaaramik kukkuunnaavillutik qinnuteqartut. Retningslinjeni ersarikkaluarpoq suut piumasaqaataanersut. Ja. Kisianni tassani qassit 30 punktit piumasaqaatit. Punkterluunniit ataaseq ilaa annertuvoq. Ja. Kisianni punkti qassit 30. Soorlu taakkua annertorsuarput. Ja. Punkti ataaseq una eqqumaffiginngikkukku suna tamaava kassaaq. Ja. Kisianni, uani qinnuteqartartut amerlasuut kukkullutik qinnuteqartut, soorlu taamatut isigineqarlutik qinnuteqartut kukkullutik. Ja. Ila arlallit eqqarsarput kakkaak sianeeqatingaaramik. Pappiararsornerunnalua, allaffissornerunnalugaat, aningaasalerinerunnalua, soorlu taamatut stemningeqarluni. Ja. Kisianni illuanni saasarniarsarileratsigit, arlaliulluta. Nå, oqartami taakkua kukkunngillat. Uagununa suna kukkussutigigipput. Ja. Pissutigalugu aajuna inernera. Ja. Kukkorrattut. Uagut kukkusimagatta. Ja. Sunaana allatut ilusilersussagipput akorniarlugu. Pissutigalugu aakkua inerneri. Ja. Tamaavimmik, kukkunngitsumik qinnuteqassagunik sunaana uagut allanngortissagipput. Ja. Taava tassani ersarissivoq, kalaallisut oqaluttarnerput. Skriftliunngitsuararpoq. Altså, det er meget verbalt. Det er et meget verbalt sprog. Taava telefonikkut sianeqattaarluta kukkusoqarsimagaangat, taava taamatut oqaluullugu nassuiaallugu. Silattuaqilertarpoq, nå, taama nalunngitsigiva. Okay, soorunalimi aakkua, taava inissittarput. Ja. Taava tassani ilaa pingaartaqigami aamma, akianinngaanniit isigissallugu ukua ilusilersukkat. Ilaa imminuinnaq suviseernini imminuinnaq tulluarsartinnagu kisianni ukua sullitassanut tulluarsartittarlugu. Ja. Neriuppunga uani sakkumi aamma taanna, sakkut iluamik, tiguneqartalerumaartoq. Naalakkersuisuminngaanniit, nutaaminngaanniit, ja, taavalu sakkumi ilaasortat amerlatsikkumaartut. Ja. Qanoq ersarissarniarpiuk sakkoqartoq? Tassani immaqa taanna maannakkut Bestyrelsimi pingasuugatta. Aap. Taava tamatta suliniuteqaratta assigiinngitsunik. Nalunngilara bestyrelsimi ataaseq imaat, qaammarsaaniartoq kikkunuku aallarnisaasuusut. Aap. Oqaloqatigalugit taavalu saqqummiuttarlugit. Maannakkut suliassaq tassami forening tigugatsigu aallaqqaataani immaqa suli basale aaqqitassat soorlu bankkonto, tamakku ilaasortaanermut indmeldingsblanketsit. Aap. Assigiinngitsut aaqqitassat, suliarigatsigit maannakkut. Taava, aap. Ja, ilaasortagut aamma kikkuunersut aamma niarnissaat aamma taanna pingaarpoq, sunaana aporfigisaat. Taava, aap, tassuunaatigut taava sulineq iluamik aallartissinnaassooq taavalu immaqa aggersaalluta ulloq aalajangersimasoq, taava ilaasortat aggersinnaallutik immaqa ilaasortanngorusuttut tassuunaatigut tusarniarlugit sunaana sunaana aporfigigaat. Aap. Aallarnisaasunut, siunnersuissasuuguit. Maani siunnersuineq eqqumaffigisassamik tunniussissasuuguit. Soorlu una nalunngiinnassavat aporfigiumaarpat. Ja. Sunaassagaluarpa taanna eqqumaffigisassaq tunniukkusutat? Ja, tassa immaqa taanna aporfiit tikitsinnagu imaattoq attaviit ilaasortanngoreerlutit. Ja. Taavalu ilaasortanngorninni aamma tassuunaatigut aamma nukittoqutigisinnaavaat ilaasortat allat attavigineratigut, sukkanerusumik immaqa aaqqiissutissat nanisinnaavatit ilaasortat atorlugit taavalu aamma immaqa SAK-kut bestyrelse, nipitut atorlugu ilaa nammineq nipi atuinavissagukku aamma imminut aamma suliffeqarfilluunniit aamma. Malugiumaarami aamma nukitigut ilaa, ja, nukersornarami assut. Ja, saqqumineq aamma immaqa suliffeqarfinnut aamma qiviarneqarsinnaagami. Uanga peqaqaanga. Ja. Ilaanni, ungasinngitsumik qaatippunga. Ilaanni eqqarsaatiga ilaa ima aqqusaakkat nuannertanngingaaramik. Ja. Saqqummisimanngilat ukua aqqusaakkat iluaninngaanniit aaqqikkusunnaramik. Ja. Aamma nalunnginnakku saqqummiukkukkit immaqa ajorneruliinnassasoq. Immaqa sukkanerusumik taanna aaqqinneqarsinnaavoq. Kisianni aamma uanga malugiumaarpara, annernarnera. Uannut tatigineqarnera tammariasaartoq. Ja. Una qununarami. Ja. Taava, ja, ajunngilaq qununarsinnaavunga kisianni aamma qununartoorusunngilanga. Torittumik, ja, makkua aaqqissorusuppakka. Kisianni, ja, ilaanni, saarpiaani taamatut aqqusaarlugit assut annernartaqaaq nuanniittaqaaq. Ja. Skakmatseqqaneqaannaavittutut misiginartarluni. Ja. Pissanganaq. Aamma neriuppunga sakkut, allisinnaaguni. Ataqqineqarlualerlunilu. Ja. Ukua Namminersornerullutik Oqartussat, Erhvervsudviklingsenhed i, imaluunniit kommunit aamma enhed i, ilaa bestyrelseqallattaasaramik. Taava tassani minnerpaamik, sakkut bestyrelsesposteqarsinnaassasoq. Ja. Imaluunniit soqutigineqassasoq, sakkuminngaanniit bestyrelsesmedlemmeqassasoq. Ja. Taava sakkup nammineq qinersisassapput kina uani repræsentanttiussava. Ja. Taava tassanngaanniit ilaa, ukua det offentlige sagsbehandlerverdenia, nunarsuariinnarnagu kisianni ukua sullitat nunarsuaat aamma bestyrelsimi, nipeqartittarlugu. Ja. Neriunnarpoq aamma taanna. Tassa neriuutigaarput aamma uagut tusaaniarneqarnerussalluta. Ima aallarnisaasut aamma neriuppunga aamma attavigissagaatigut arlaannilluunniit eqqarsaateqarunik. Ima nalunngilara nutaat aallarnisaasut aamma qaratsaminnut aamma qanoq iteerpassuarnik immaqa peqartartut annikkusulluguluunniit mumilaarluguluunniit. Aap. Taavalu aamma ilai aallarnisaasut immaqa soorlu ungasinnerulaartumiittut, iluani immaqa qanoruna. Immaqa kamami taasinnaagaanni ilaa soorlu, soorlu taamaattoqanngitsoq soorlu. Aap. Takusinnaallugit aporfiit assigiinngitsut. Neriuppunga taanna aallarnisaasut nukittuujugami taavalu aamma, qanoruna. Inooqatigisinnaasavut immaqa inuit allat immaqa saqqummiunngisaannik. Aap. Saamila aallarnisaasarneq maani overskudditut det er erhvervslivets overskud. Ja. Så aallarnisaasut. Suli taamatut isigineqartarami. Assut taanna, uanga nukillalaarnarisaqaara. Uanga eqqarsartarama aallarnisaasut ukua siuttuusut. Siunissami piffissaq tikinneqartussaq aallarnisaasut siulliullutik taanna tikinniarsarivaat. Ja. Taava ullumikkumut isertinniarsarisarlugu. Aallarnisaasoqanngikkuni piviusoq qaangiutereernikoq suli taanna uteqattaartuartassaaq. Ja. Aamma taanna ilaa suli ersarippoq. Makkua 70-ikkunni, 80-ikkunni, periutit suli atuupput. Ja. Aallarnisaasut, imaattoq. Ikiorneqarluanngingaarmata. Ja. Taamaallaat aallartinnitsinni uani eqqartulaarparput. Ajornartorsiuminnga una aaqqiineq, aporfigineqartarnerminngaanniit qaangiineq. Tassa taanna alloriarnerujussuarmik pilersitsisartoq. Ja. Aallarnisaasorpassuit inuussutissarsiorlutik namminersortut aporfippassuarnik ulikkaarput. Taakkua aporfigineqartartut qaangersinnaagaanni alloriarnerujussuaq inuiaqatigiittut malugissavarput. Ja. Neriuppunga taanna ukiut sisamat tulliit aamma nutaamik ilaa, siuttortaaqqammerpoq nunarput. Ja. Taanna at de tager det seriøst, ja, ukua aallarnisaasartut. Imminuinnaq, illersornatik. Vi gør alt rigtigt. Aningaasaliisarpugut. Kisianni taakkununnga aningaasat nammineerlutik ilaa malinnaasarumaarput. Kisianni, kukkusumik aaqqissuussaangaarami aningaasaannaavissuarnik piumasoqartarpoq. Kisianni eqqortumik aaqqissuussaaguni aningaasat nammineerlutik malinnaasarumaarput. Ja, tassa taannaana ila aallarnisaasut nammineq ineriartornissaa nammineq oorinik ingerlalluni. Ila. Taakku suli tassaniinnginnatta amerlanertigut. Taavalu aamma aallarnisaasut aamma annaasarpagut immaqa amerlasuut eqqarsaateqaraluartut kisianni piviusunngortinnissaa ungasippallaarluni. Aap. Taanna ila pingaartarami aallarnisaq agguassallugu. Fasinut assigiinngitsunut. Spillefilmitut isiginagu kisianni TV-seriatut isigalugu sæsonit arlallit episodit arlallit. Ja. Aajuku aqqusaagassarpassuit assigiinngitsut. Ja. Ja. Ja, apeqqutinik katersuilaarnikuuvunga. Joo. Taava tassani ikiulaassuarma, apeqqut eqqarsarnerinerpaasat imaluunniit nuannarinerpaasat. Joo. Aalajangissavat. Taava taanna, gavepakkeeqqamik Sassuma Sea Saltiminngaanniit nassissavarput. Okay. Loading tapigaanik. Imminut reklamelaarpoq. Joo. Loading punktum. Sejna. Ja. Aana aamma laarlu. Qanoq sakkunut ilaasortanngorsinnaappat? Qanoq sakkutuunngorsinnaappat? Tassa tassuuna Facebookimiippugut. Taava tassuuna allaffigiinnarsinnaavaatigut. Ja. Facebookimi marluupput, Eqimattaq taavalu Qupperneq. Ja, tassani Qupperniinngitsoq kisianni Quppeq ilaa. Ja, Eqimattaq Quppeq. Quppeq, aap. Yes, aap. Immaqa aamma taanna Qupperneq piiginnagassaagunarpoq naluara. Iserfigineq ajuleratsigu taanna, hovedside. Nå, okay, yes. Kisianni gruppimi tassani, aap, isersinnaavugut. Super. All right, aakkua apeqqutit en, to, tre, fire, fem, seks. Yes. Naqqaninngaanniit aallartippunga. Ja. All right. Uani Bente Knudsen Simonsen aperivoq. Sassuma Sea Salt qanoq isumassarsiaraaju? Isumassarsiarivara immaqa tassani pissutsit qanoq innersoq soorlu nunatsinni suut tamaat tikisittarparput. Sooruna nunatsinneersut pioreersut atorluanngikkigut. Eqqarsaatigisarpara rally containerskibit tikittarput. Ulikkaarlutik. Ulikkaarlutik. Eqqarsartarpunga aamma pisisartutut perorsagaanikuusugut. Ja. Forbrugskultur. Ja, tassa taanna arlaannik imaattoq. Suli 800 kroner-itaarpunga qaammat naalerpoq, suli 800 kroner atorsinnaavara. Ja, tassa taamatut ila. Pisiarisinnaavara. Uffa massakkut immaqa nammineq pinngortissinnaagaluarlugu. Yes. Taava tassani, YouTubemi misissorpara taratsuliorneq. Aap. Taava tassani takuara igaffimmi nammineq krydderimi imaattoriarluni taava imeqalaartikkami angut utoqqaq taava tassani nammineq taratsunik nammineq pilersulerpoq. Taava eqqarsarlunga soorunami uagut taamaaliunngitsugut nunarput imaqarpoq, assigiinngitsunik peqarpugut. Atorluarnissaat taakku soorunami atunngikkigut. Ja. Yes, torrassuaq. Taava Pilunnguaq Mikaelsen aperivoq: Qanoq aningaasanik ileqqaarinnippit aallartisannginninni? Ja, tassani toqqorsinikuuvunga aallartinnissannut. Eqqaamanngilara qassit procenti toqqornikuullugu. Taava sinnera bankimut atornikuuara, taavalu Innovation Greenland maannakkut tassuunaatigut tapernikuuaa affaa aallarnisarnissannut. Yes. Taavalu saniatigut aamma sulillunga weekendi qassit ila, projekt aallartippoq kisianni produktion suli ingerlanngilaq. Aap. Taava tassani weekenderpassuit atornikuuakka produktion ingerlalernissaanut. Yes. Tassani aamma eqqarsaatigisassaapput imaanngilaq oori takkummata ingerlaannaq oorsiulissasutit. Aap. Ja. Johannes Mikaelsen aperivoq: Nunatsinni ikuallaaviit atorluarneqarsinnaanerlutik taratsunik pilersuisinnaanngorlugit. Aappaattut Sea Flake Salt tunisassiarineqarsinnaalissappat? Flake Salt nalunngilara suliagaatsiaq, kangaatsiaq, piffissangaatsiaq, kangaatsiaq. Torrak pilersitsigavit qujanarlu. Nå, tassani ikuallaaviit atorluarneqarsinnaaneri apeqqutigivai. Taavalu Sea Flake tunisassiaalissanersut. Ja, tassani ikuallaaviit atorluarneqarsinnaagaluarput. Maannakkut nalunngilara nutaanik sanasussaasut ikuallaavinnik. Nuummi? Nuummi, taavalu Avannaani. Nå, okay. Nutaavissuarnik. Nå, Ilulissani aamma sanassamaarpaluttut? Ja, Ilulissani. Yes. Tassani immaqa sananeqarnerani ilusilersueqataasinnaasuugut immaqa. Taanna overskudsvarme immaqa illoqarfimmi atorlugu. Taavalu immaqa erhvervinik arlaannut soorlu taratsuliornermut. Immaqaluunniit salaatiliortut soorlu. Saam taakkuukkua multiprojektitut ila isigineqarsinnaasartut makkua infrastrukturprojekter. Ja. Soorlu assersuutigalugu vandkraftværker, dæmningit taakkua. Taamaattoqaruni, taava eqqaalannguani aamma tulluassagaluarpoq assersuutigalugu datacentereqqamik, imaluunniit datacenterimik angilaartumik pilersitsissalluni. Ja. Googleikkut soorlu datacenteriliortariaasaat imeq atorlugu ukua computerit kissatsinngaatsiartartut nillorsartaramik. Ja. Taava aamma imeq tassani, det er jo frisk ferskvand. Ja. Ingerlaartartoq. Aamma tassani eksport af vand. Suliarilereersinnaallugu ukua vandtankskiberujussuarnut, ila immersuilluni. Taava flaskimut atuisunut imeq tuniniartariaqanngilaq kisianni aamma annertuukkaarlugu tankikkaarlugit nunarsuarmut imermut atorfissaqartitsisunut tunisisoqarsinnaavoq. Ja. Suna tamaat ila forbrugerinoortariaqannginnami kommercieltiusoq kisianni aamma annertuukkaarlugit ingerlanneqarsinnaasarami. Immaqa tassa taanna nunatta alloriartariaasissaata atorluarsinnaasaat ilaat. Una ikuallaavituinnaq isiginagu kisianni aamma qanoq allatut akoorneqarsinnaava. Ja, atorluarneqarsinnaava. Ja. Ja. Yes. Taakku Sea Flake, tassa taanna maannakkut ikuallaamik kissartoq aqussinnaannginnatsigu kissarnera. Aap. Taava tassani iluamik taratsut taakku Sea Flake immaqa eqqarsaatigivaat taakku pappilissatut iisattut. Nå, okay, yes. Ja, tassani aamma dry blower aamma atorlugu. Tassuunaatigut aamma taamatut sanasinnaagami. Aap. Så produkti pisiarilluarussiuk taava tassunga immaqa neriuppunga tikikkumaarlugu. Aap. Yes, taava Niels S. Poulsen aperivoq: Arlaatigut Ulrik Maki Lyberth suleqatigerusussinnaassaviuk? Ja, attaviginikuuara aamma, ukiorpaalunngorput tassani assingutikkakkut uanga produktionimi ingerlanera. Kisianni attavigeqqinnikuunngilara. Kisianni suleqatigerusussappanga tassa taratsuimmaa immaqa tangini akusinnaassagaluarpagut. Aap. Qeqqussanik. Yes. Ja. Attavigisinnaavaanga soqutiginnikkuni. Yes. Aqqalu Mads Aaron Bernhardsen aperivoq: Aallartisarninni suna unammillernarnerpaajua? Aamma tassa taakku aqussinnaanngisat ila. Ja. Aallarnisaasut nammineq ingerlarsorsinnaavutit kisianni taakku aporfiit soorlu taanna eqqaava nerisassanik, mailimik korrespondancerputit taava aatsaat først efter sivisuumik utaqqilluta aatsaat tassunga aporfik ingerlaqqissinnaanngornissaq. Taakku immaqa artornarnerpaapput. Aap. Muti Arnarulunnguaq Kramer Berthelsen aperivoq: Nunanut allanut tunisisinnaanissat misissorluarnikuuiuk? Nunanit allanit soqutigineqarluarpat? Ja, hjemmesideqaratta malugisarparput Kinaminngaanniit. Yes. Hitseqartartugut. Ja. Taavalu aamma Amerikaminngaanniit aamma. Yes. Taavalu aamma Canadaminngaanniit aamma attavigineqarnikuuvugut, tuniniarusukkaat pisiniarfimmi Canadami. Tassa soqutigineqaraluarpoq kisianni nukiit uagut atorluarusukkatsigit produkti iluamik nukittunngorsarlugu taavalu produktion allinissaa. Taava tassani eksportimi, nalunngilara pappiliarsornerit aaqqitassaasut. Imaat udvindingstilladelsimik peqqaartussaavugut. Ima una nunatsinni anninniartussaavarput. Aap. Tamakku taavalu importtilladelse aamma Europamut. Taakku aaqqitassaaqqaarput. Pappiararsornerujussuit. Ja, ja, aap. Piffissami atuisussaassapput soorlu maannakkut piffissaq atorpara produktionimi tarajliorlunga. Taava immaqa piffissap ilai tassani allaffissornerit ingerlattussaassavakka. Unaana asseq isigileriasaariga, aqqut asfaltigaq ingerlaffigissallugu taanna, det er den nemme del. Ja. Soorlu, taratsunik, sananeq, det er den nemme del. Ja. Kisianni aqqut pilersinnissaa, det er den svære del, tassa taanna nalunartortaa. Nunap ilusaa aatsaat suliaq eqqaarsinnarlugu. Ja. Sakkussaat assigiinngitsut maskiina infrastrukturprojekti taava aatsaat asfalti aamma aqqut, taannaana aqqutiliorneq ilaa. Nukinnik atuinnarfiusoq. Kisianni aqqut piareeraangami ukua annertoortai malinnaalertarput. Ja, kiserliornarsinnaasarpoq. Imaluunniit misigisimavit tapersersorluarneqarlutit? Immaqa tamarmik. Tamarmik, ila ja. Periodi assigiinneq ajorami. Ilaannikkut kiserliornarluni, ilaannikkut ja, artornarluni, aap, ilaannikkullu immaqa nuannerluni, ila suliarillugu, suliarerusutat. Kisiannili taanna suliarerusutat ingerlanniarlugu, taava allat aamma suliarisariaqarpatit taanna suliassaq ingerlanniarlugu. Yes. Taanna neriuutiginerpaamik immaqa taanna ungasinnerusumi taanna ingerlaleruni taava iluamik. Aap. Sulissutigiinnarsinnaallugu nuannarisat. Aap. Yes, uani apeqqummi, ima apeqqut sorleq eqqarsarnerinerpaaviuk, ima nuannarinerpaaviuk? Eqqarsarnarnerpaaq immaqa taanna aatsaannguaq. Nå ja, nunanut allanut tunisinissaq misissornikuunerit taavalu nunaninngaanniit allaninngaanniit soqutiginnittoqarnersoq. Ja. Soqutiginnittoqarnersoq, ja. Ja. Yes. All right. Taava Muti Kramer Berthelsen. Sassuma Seasalt gavepakkemik. Pujussavara, pujussaviuk? Uanga pujussinnaavara, arlaat. Aamma illit. Ja, Muti, pujussuakkit. Aallerumaarpunga gavepakkeeqqamik. Ja. Yes, qujanarsuarlu tamassi aperisunut. Ukua videoseriaaqqat, saniatigooraluit, ima, pisarinninnaramik, ja, som uannut, inuussutissarsiutiginngikkaluarlugit kisianni pikkunartarnermut taamatut. Oqaluttuassat, ilisimasassat, sakkussarpassuit, ja, paasissutissarpassuit nammineq aamma eqqumaffigisinnaasagut tamattaalluta. Ja. Taava taamatut pulaartoqartarnera, issiaqateqartarnera, piumasaqarfigilaartarakkit tullia pulaartussaq siunnersuutigisallugu kinaassanersoq. Ja. Taava taanna siunnersuussaq pulaartup nammineq attaveqarfigissavaa aperalugu, loadingimi, tiatag issiaqaterusunnera. Ja. Illit eqqarsaatiginikuuiuk kina tulliani pulaartikkusussanerlugu? Ja, eqqarsaatiginikuuara, arlallit eqqarsaatigivakka kisianni immaqa paaserusunnerullugu qanoq ingerlanersoq. Ja. Taanna pillugu aalajangernikuuara Christina V. Lange. Ja. Sandwichiliortarami. Maanna Tasty, Tasty. Tasty, ja. Aap. Taanna tusaarusullugu. Ja, cool. Ja. Christina, attaveqarfigisinnaassavagut? Ja. Aperalugu loadingimi. Allaffigissavara. Aap, torrassuaq. Taava akuersissaguni, paasitilaaginnassavarma taava attaveqarfigissavara ullulerlugu. Aap. Ja, torrak pissanganaq. Ja. Ja. Napaartoq. Ja, en time sinnilaarlugu. Aqqusaarpassuaqarpugut. Ja. Ilisimasatit assut pikkunat. Tunniussinnaasatillu siunissamut soqutiginat. Neriuppunga Sasumasi Salti suli ineriartornera. Annertusiartorumaartoq piffissamilu arlaanni sukkatseriasaarluni. Taavalu kissaappakkit assut sakkutoorpassuarnik. Ja. Ima. Ja. Qanoq taasarpaat, medlemmer. Ilaasortanik, ja. Ilaasortanik, ja, immersorluarumaartoq. Ja. Taava aamma ukiut sisamat tulleriinni aamma taanna ataqqineqarnerulerluarumaartoq. Ja. Qujanarsuaq, issiaqatigilaarsinnaavat aamma, taavalu qujanarsuaq tamatsinnut. Taamatut tunniusimalluarlutit tunniussigavit. Uattaaq qujanaq. Yes.